Ay, nag-sir. Wala ka. Was. Choy namin dari sa Grand Mall ron. Mangita itong matripan. Libre na itong bultang. Bultang na ito ni mga masahiro dari. Ay, ma'am. Choy. Pili mo tana. Pila mo kabok dari. Tawga sila, tawga. Tawga sila kung kinsay na dari. Kung kinsay na dari. Ah, sige, ano ya? Kamu, pila mo ko. Papasaw lang uban. Pwede mo mayram ron. Pwede mo mayram ron. Matutag daw. Pagkasulina ta. Full tank na to. Tara, let's go. Full tank. Dari tao. Wala ka. Was. Pila rin ka po. Manawag pa ta. Manawag. Sorry, ay, dali. Ali! Oh, full tank. Apel. Apel ang grabo. Malin mami pikas, apa ya tuan pikas? Ha? Continue ra tanan sir. Sa man parang pula. Ansa na inyo ah? Pula tanan. Oh, pula pa oh. Pula. Sige. Ayahay kay ning bana niyo pre. Ay, itong ngapit na kuan. Empty na. Ilan nakabuk? 1, 2, 3, 13, 14. Sige, apil ah. Isa, dua, tatlo, apat, Salamat. lima. Sige ah. Salamat kayo. Sige. Salamat kayo. Uy, salamat uy. Salamat sir. Salamat. Ay, nag-sir. Paldo. Wala, napag-iba short. Ano ron? Choy. Wala. Oh, saka mo, apil mo. Inyo ane, mamainit din nyo. Sige. Bye-bye. Ay, wala may kasakyan eh. Kinsa, dara. Ay, wala may. Sige. So, kinsa pa mo itong gusto ma-full tank na, Choy? Biyahe may pa-jinsa na pud mi. So, kita-kits.